Wel, fy enw i Ed Morgan a fi'n cynrychioli cwmni bwydydd Castell Howell. Uh, teitl yn swydd yw Group CSR Manager a fi'n edrych ar ôl hyfforddi. So fi'n edrych ar pethau weddol eang yn cynnwys uh, denu, trial denu pobl ifanc mewn i'r gwaith yma, hybu'r cwmni, edrych ar elfennau'r amgylchedd sydd yn berthnasol i'r cwmni, uh, gweithio gyda contractiau y sector cyhoeddus. Mae'n mae weddol, e, mae weddol eang i, i gweud y gwir. Gweithgareddau ni fan hyn yn Castell Howell, ni'n gwerthu bwyd a cynnyrch i'r sector lletygarwch a arlwyo, a mae sawl cwsmer dyn ni yn Sir Gâr, yn cynnwys ysgolion, ysbytai, tai bwyta, tafarndai ac ati. I dweud y gwir, unrhyw, unrhyw safle sy'n gwerthu bwyd tu allan i'r catre, fydden nhw'n cwsmeriaid i ni. O safbwynt Castell Howell, mae'n hynod o bwysig i ni denu pobl ifanc mewn i'r cwmni. Ni'n cyflogi rwy 700, yn cynnwys fan hyn yn y depo yn Cross Hands, a ni'n cyflogi uh, accountants, ni'n cyflogi pobl yn marchnata, uh, pobl yn y sector uh, cig gyda ni, cynnyrchu bwyd, gyrwyr loris, pobl yn gweithio yn y warehouse fan hyn, a mae sawl cyfle gyda ni bobl ifanc ar lefel, uh, dod mewn ar lefel yn uniongyrchol o'r ysgol, neu wedi dod mewn ar lefel gyda gradd. Y sgiliau ni'n wylio am fan hyn yn Castell Howell yw gynta gyd agwedd positif at gweithio. So mae agwedd positif yn rhyfedd o bwysig i ni. A wedyn, os mae'r agwedd yn positif a chi'n hoff o'r gwaith a hoff o gweithio yma, ni'n gallu helpu chi mas trwy hala chi ar cwrsiau trwy'r gwaith, neu falle ambell i swydd wedyn fel yn yr ochr cyllid neu'r ochr technegol, fydden ni yn disgwyl gradd neu rhywbeth yn debyg, ond gan, gan, gan amla agwedd positif at gwaith. Mae sawl mantais o gweithio fan hyn yn Sir Gâr a mae sawl cyflogwr arbennig o dda, gobeithio bod Castell Howell yn un ohonyn nhw. Um, beth wylwn ni yn Sir Gâr, mae costiau byw weddol isiel, trafnidiaeth yn rhwydd, enwedig fan hyn i Cross Hands. Mae addysg da yn yr ardal. Mae popeth fydd unrhyw un yn moyn yn ifanc, maen nhw weddol agos, naill ai yn Sir Gâr neu dros y ffin yn Abertawe. Mae'r cyflog yn, o safbwynt costiau byw dros Prydain cyfan, mae'r cyflogau yn Sir Gâr yn weddol, yn weddol uchel i cymharu. Pwy bydde moyn gadael? Os mae yna sawl cyfle gyda unigolion datblygu tu fewn Castell Howell, yn wir ni'n ni hoffi datblygu pobl, achos maen nhw'n deall y busnes a mae pobl, wel, fel fi er enghraifft, di bod yma dros 20 mlynedd a wedi gwerthfawrogi'r datblygiad fi wedi cael yn y cwmni. Ond ni'n gweithio'n agos iawn gyda uh, cwmniodd hyfforddi, er enghraifft Cambrian Training. So mae cyfleoedd gyda unigolion uh, gwneud level 2 neu level 3 neu level 4 yn naill ai uh, rheoli neu uh, meat and poultry skills neu, neu warehousing. So ni, ni yn licio tynnu pobl trwy'r system yn hunain. A wedyn ar lefel yn uwch, ni wedi datblygu perthnasau gyda Prifysgol Aberystwyth, ni'n cydgweithio gyda nhw ar sawl lefel bach mwy uh, academig, a wedyn Prifysgol Cardiff Met, ni'n gweithio'n agos gyda nhw o safbwynt um, y bwyd a'r ochr technoleg y bwyd. A wedyn wrth gwrs fan hyn ar trothwy drws, ni'n gweithio gyda Coleg Sir Gâr a maen nhw'n dod mewn ambell waith er mwyn, maen nhw'n darparu cwrsiau bespoke i ni yn Castell Howell. Mae Castell Howell a'r sector bwyd yn, yn ei gyfanrwydd yn lle ffantastig i weithio. Mae pobl wastod moyn bwyd, so fydd wastod gwaith i pobl yn ein sector ni. A wedyn, mae'n rhyfedd o bwysig, ni'n teimlo bod elfen teuluol yma yn Castell Howell. Ni'n gwmni teuluol gyda'n gwreiddau ni yn Sir Gâr, a licen i'n meddwl ni'n real deall y bobl sy'n gweithio gyda ni, ni'n gymuned, a ni'n hoff o gweithio yn y cymunedau fel ardal fan hyn Cwm Gwendraeth, Dyffryn Aman, a wrth gwrs Gyfyrddin, le oedd y cwmni yn wreiddiol. So bydden ni'n annog i bawb, os maen nhw eisiau gyrfa yn y sector fwyd, i dod i cael chat yn y man gynta, felly naill ai dod i gweithio gyda ni, neu gyda rhywun arall yn Sir Gâr, un o'n cyflenwyr ni yn Sir Gâr. sy'n holl bwysig i economi Sir Gâr yn, yn, yn ogystal â i'r unigolyn wrth gwrs. Manteision o gweithio gyda pobl ifanc, er enghraifft, ni'n gweithio yn weddol agos gyda Ysgol Maes y Gwendraeth, Ysgol Bro Myrddin, Dyffryn Aman a Bro Dinefwr, sy'n yn dalgylch ni yn, yn ardal Cross Hands, wrth gwrs. Er enghraifft, eleni, mae naw unigolyn o Ysgol Maes y Gwendraeth, sydd byti dwy filltir bant, os ni, wedi dod i gweithio yn Castell Awel, ambell un yn llawn amser, ambell un yn rhan amser, tra bod nhw'n mynd nôl i gweithio yn yr ysgol, uh, mynd nôl i canolbwyntio ar lefel A neu yn Coleg Sir Gâr. Felly, ni'n teimlo bod pobl ifanc yn, yn, yn rhyfedd o bwysig i'r gwmni, achos diolch byth, mae lot yn aros ma, a nhw yw dyfodol y cwmni wrth gwrs. Y tip gorau fyddwn i'n gweud i rwy sy'n ceisio am swydd yw trial i'r argraff, yr argraff iawn o'r man cychwyn. Felly os chi'n danfon e-bost, byddwch bach mwy proffesiynol yn eich, yn eich agwedd chi. A wedyn, o safbwynt y CV sy'n hynod o bwysig, piro canolbwyntio, gor-ganolbwyntio ar y gradd chi wedi cael, mae hwnna'n bwysig wrth gwrs yn ysgol, ond ni eisiau gweld beth i chi fel fel unigolyn, beth yw'ch diddordebau chi. A felly bod chi ddim yn meddwl bod nhw'n berthnasol, Ond i ni yn. A mae hwnna'n bwysig rhyfedd achos mae'n gweud lot am chi fel unigolyn a ar, ar, a'ch agwedd chi i rwy raddau. A mae hwnna'n bwysig. A wedyn, o safbwynt os na chi'n siŵr beth chi moyn ddeud yn bywyd, mae cyfleon gennym ni fan hyn rhan amser, dewch chi gweithio gyda ni rhan amser, a felly byddwn ni'n derbyn fyddwch chi gyda ni am blwyddyn, tan bod chi yn setlo lawr, ond Felly ar ôl blwyddyn, byddwch chi'n cael y cyfle i oeddfedu tymed bach a really timlo, really cael teimlad o beth licech chi fod yn eich, uh, pan chi'n oedolion wedyn. Achos o safbwynt bobl ifanc, mae cwpl gyda ni'n gweithio yn y depo, maen nhw'n lleol, mae, ei, maen nhw eisiau gyrfa yn y, yn y fyddin, a ni'n derbyn ni, so maen nhw'n gweithio fan hyn a falle 12 mis, 19, 19 mis, tan bod nhw'n digon hen i fynd, a maen nhw'n cael profiad bywyd fan hyn, A ni'n cael rhywun sy'n gallu gweithio yma am 12 mis neu 19 mis. Ambell waith, maen ma nhw'n aros yma, so mae'n mae gweithio ar ochr ni wedyn. Y sgiliau sydd angen i fod yn llwyddiannus yn eich swydd, mae'n dibynnu beth yw e, wrth gwrs, ambell i swydd mae eisiau, mae eisiau gradd er enghraifft, os chi'n gweithio yn yr ardal cyllid neu yn yr ardal technegol, Ond byddwn i'n awgrymu os chi'n brwdfrydig a chi'n mwynhau eich swydd a chi'n rhoi 100% gyda agwedd positif, newch chi fod yn llwyddiannus. Y cyngor gorau fyddwn i'n rhoi i rhywun sy'n dechrau gyrfa fan hyn yn Castell Howell yw troi lan ar amser, cyfarthrebu gyda'ch rheolwr chi. Os mae unrhyw beth yn bod, rhywbeth ddim yn siwto, cyfarthrebu hwnna, wnawn ni'n gorau i sorto rhywbeth mas. A eto cael agwedd positif. I adeiladu tîm da, mae rhaid cael unigolion sydd angen fod yn rhan o'r tîm a prynu mewn i ethos y tîm. Er enghraifft, mae tîm yn gallu rheoli ei hunain i rwy raddau, achos chi ddim moyn gadael eich ffrind yn gwaith lawr. Dim falle rheolwr, ond eich ffrind chi, so byddwch chi'n gweithio ar eu rhan nhw yn, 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 yn ogystal â gweithio ar rhan y cwmni. Right, efallai'r myth mwyaf gweithio yn y sector bwyd, fod e, fod e gyd yn hands-on, ond fel ni wedi clywed a fel welwn ni, mae eisiau mae eisiau gymaint o wahanol bobl gyda wahanol sgiliau gweithio yn y sector bwyd. So mae eisiau ambell un sydd gallu torri cig er enghraifft, ambell un yn gallu ddeud pies, ond mae eisiau pobl wedyn sy'n rheoli, mae eisiau rhywun ar adran cyllid, marchnata, um, a mae, mae gymaint o gyfleoedd yn y sector bwyd, a fi'n credu, felly'r myth mwyaf, felly bod pobl yn meddwl bach rhy gul, ta dim ond hyn a hyn o waith sydd yn y sector bwyd pan mae'n rhyfedd o eang, o'r ffarm draw i pen arall y gadwyn fwyd yn y sector lletygarwch. A mae gymaint o gyfleoedd i gael. A peidio fod yn blinker a cadwch, uh, cadwch opsiynau ar agor. Mae sgiliau iaith Cymraeg yn Castell Howell yn bwysig. Wrth gwrs, ni fan hyn yn dyffryn, um, ger Dyffryn Aman a'n Cwm Gwendraeth, wrth gwrs, a cymunedau Cymraeg i ni, wrth gwrs, ni, ni, ni gyd tato'r un rich i roi raddau. A fi'n credu mae lot o'n cwsmeriaid ni a'n cyflenwyr ni Felly bod nhw'n twymo bach yn gynt i rwy'n sy'n siarad Cymraeg. Um, dyw e ddim yn angenrheidiol wrth gwrs, ond fydden ni'n awgrymu fod e'n bwysig i ni fel cwmni. Mae'n rhan o'n diwylliant ni. Right. Y, y tri tip fyddwn ni'n rhoi, y tip mwyaf, mae'r sector fwyd yn weddol rwydd i cael swydd rhan amser fel rhywun ifanc. Uh, allwch chi dod i gweithio fan hyn yn Castell Howell rhan amser, allwch chi mynd i gweithio yn uh, caffi rhan amser, a chi'n cael real profiad gwaith yn ogystal â profiad yn y sector bwyd. Felly y tips byddwn ni'n rhoi yw, newch y gorau o'ch cyfleon chi sydd yn... Mae ma sawl cyfle yn y sector bwyd. Newch gorau o'ch cyfleon chi, Newch bach o ymchwil, a os, yna, os mae eisiau, newch rhyw fath o cwrs fel lefel 2, lefel 3, lefel 4 neu gradd. Y broses ymgeisio yn Castell Howell fydde edrych ar y safle we, mae ardal gyrfaoedd gyda ni ar y safle we, neu i dod mewn i'r swyddfa, gadael llythyr, Neu felly siarad gyda rwy'n sy'n gweithio yma, a bydd rhywun yn gwybod am cyfleoedd sydd yma. Ni'n cyflogi sawl apprentice fan hyn yn Castell Howell. Os allai canolbwyntio ar y sector cig, um, mae 5 neu 6 ar hyn o bryd ar meat and poultry, lefel 2, 3 a 4. Yn wir, uh, Mae rheolwr draw yn Celtic e nawr, y sector cig, dath e gweithio gyda ni yn syth o ysgol heb roi lot o tegau, ath e trwyddo y prentisiaid, a nawr fe yw rheolwr y cwmni. So felly mae, mae cyfleon uh, eang i gael gyda ni.